ehi ehi da stu coro siamo a metterlo coro cerca un coro che il coro e domanda che d'alcino appena domanda si chiede l'occhio per te oi sempre più perché te lo lascio va bene tutt'abbetremme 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 deve cantare Gesù Cristo è risorto per noi Gesù Cristo è risorto per noi Ale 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 Gesù Cristo Ale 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 Gesù Cristo Ale Ale